Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 14 tarík januwari 2026. Ónorare Rohingya MCA mottí foila cúrur mazé uggúa gan naille de, dui tala thottar gór. Are dui tala thottar gór, accíl añára tin. Ín añárattú no háçe beci. Góror dhakor hásina, ar kende aiccúm hóna, aile foijjúm dóra, bonduk loi tiyai roiye dórowan hobira. Ín añárar agor hotá. Allah! Ín gom laganilla. Allah, gom laganilla hodún ciz asé. Te mazé mazé hín kessú diya foré. Murubbi ókkolor tolob asé hín. Honnín zaráttu niki high pressure blood, high diabetes zaráttu asé. Allah, Allah tuáñrare hefazot gorouk. Alhamdulillah. Allah tuáñrare gom gorouk beci. Kar hotá hoite sai raijja, ziyan óiye de borai, borai, borai. Ziyan borai ar borai. Mane, borai hoódde tuáñttú bori giyói. Allah tuáñre diyé de, zetó diyé tó tuáñttú bori giyói, borai. Híin loi tuñí borai goró, hár loi? Borai hoódde ciz yían sirif Allah gorí fare de, oinno kiyé gorí no fare. Borai tuñí goródde óile, borai hoódde ciz yíane guná, nekire endilla haçi féle, ene, to horot hodún yá tin tolwari neillí. Mane, tin nainna horot hodún neillí. Endilla haçe. Aró bolke beci haçe. Antas tuáñrar uggúa hoitó saide, yáttu aró beci haçe. Borai hoódde iín ciz, endilla. To borai yíane toba gorí féle. Neki haçe de haçe, toba gorí féle. Zodi ezzoinna goillé, híteó toba. Ek góre goijjé, itaróu toba. Ene uggúa gurúfe goijjé, taróu toba. Gurúfor kissú maincé goijjé, ítararé no osé, ítaróu goba. Hotá hoitó saidde, yíanoré tuáñrattú loi zai fara foribó. Añára goijjí dé, añára goijjí dé, añára goijjí dé. Yían añárar ham, añárattú óiye dé, añárar zoriya óiye dé. Bái ókkol, tuáñra ziín Allar rastar mazé ham goró, Allar rastat hoilé ziín Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikar bútore ziín Allah dahái di giyé, Allaye hoi giyé, nobiye dahái diyé, gorí giyé nize, iín ham ziín gorór, goltir sáñte, goltir sáñte, 24 gónta tuáñra hár woktot, hár woktot estekfar fori, hás touba gorát tákon sa, táka foribó yó. To estekfar zibá asé, ibá óilde endilla uggúa ciz Allah diyé. To borai, ibáye tuñí ziyán ekkán hodom marór, Allar rastat zaibolla niyot gorór, Allar rastat dibolla, ibáye tuáñre céc gorí felaibó. Ibáye tuáñre céc gorí felaibó. To Allah bekkúnore gom rakók. Tuáñra ham gorór koumolla, ham gorór dinolla, ham gorór jonnot faibolla, hér mozur uore tákiba de. Yián añár torfóttu baçá ówa yián. E mozur uore táiba de. Fissá kiyór? Kiyá? Tuáñrare loiyóre, tuáñrar niyot ziyán asé yián tuáñra dase. Kiyá tuáñra jonnotolla, jonnotor acá goríyore gorór. Fuain cánti faibolla gorór, dui lombor set up or mazé nosóle, nosóle cánti faibolla. Tin lombor set up or mazé tuáñr zimma tuñí adai gorór. Tin hodún tuáñr set up or fisót tiriya. Tuñí zará jan der, zará dil der, zará doulot der. Kissú hínor fisótti tuáñrare manage goróiya hodún, tuáñrar fisótti hodún, tuáñrar fisótti hodún buzábuzi goróinna asé. Mani, masalar tor uore tuáñrare soloinna. tuáñrare sistem goróinna, tuáñrare uzai barái doinna. Ótfa ene. So, duniyat ekkán endila hotá asé ya. Hóde zaré muhábbot goré, ítar aifúdda, ítar golot hamoródda muhábbot lage, awaz neelaibóllai, awaz goríbollai, dahái dibollai ki no lage? Zaré muhábbot lage, ítar golot goijjé de yían dahái dibollai óddo uite razi nái, ítar héndila muhábbot goré. Mesal, uggúa maiyafua tetekka hala. Mani ki hóde? Ranga yían ene uggúa yían loilam deri. Tetekka hala. Surot ó bot surot. Banaiyé de inte Allah banaiyé, magar Somalir dol mikká. Ar zonottú muhábbot lagedde íbaré, ó bazi. Ubar háñci, ítattú gulaf ful fuittó fán. Ubar háñci, ítattú gulaf ful fuittó fán, ekká gorí de. Ki gorí zodi háñci diye en hoilé ito gulaf ful. Wah, gulaf ful fuittó fán ítattú. Kiyá? Maa bafe hoódde ibá de telteilla hala bazi, añár hándanot uddá nái, ibá sola fira sailé de bazi, Somali gulaf ful, hala gulaf ful dóil. Tui ibá, hotá buzón, ui to hoódde, "Ó baf, tui Somali gulaf ful dóil dekór de." Mogor mui ibár bútore samba ful dekomor kúcbo, ibár rup, ibár ajib hónar ókkol hoda ibár bútore dekír. Hónar yián dekónor zoriya telteilla gulaf, hala gulaf ibár ódda sisim mara hala, Somalir dóil ibáre uitattu muhábbot lager de kiyólla. Itte hónar ziyán, mane, ótfa ene. To uin no dekér, aif no dekér ar. Aif hoódde surot, burot ó bedicá. Ibálla banaiyé ekkán hotár hotá ar mesal. Surot ó bedicá. Solafira ó bedicá. Héçe uore zaiyóre de asé, samo beci hótara sam, telteilla, tel hazola. Ite tinnán sairgán aif ín uddá no dekér, ziínor zoriya hodún muhábbot gora za, ín uddá no dekér. Kiyá? Muhábbotor mazé golot dahá no za. Tuáñra saiyó en hoidde, tuáñra hoidde ki muhábbotor mazé golot dahá no za. Tui golot yían uddá hoibolla, ossó zodi huni giyé dahái dilé yó hátta nizor bafok, ó fut boute beci hala. Cokol de beci. Ó fut, ibá hontal óibo. Abar tor sukki mor sukot desai en hobo de. Yar baade no ibá nuwa nicán no óibo. Muhábbot héndilla ciz. Étalla tuáñra báiyain ókkol zarare muhábbot goror, zare muhábbot goror, itar goloti dahái don na, tuáñttú iman asé de. Dui tala tattar gór aiccíl añára tin. Hotá buzón na? Tuáñra zare muhábbot goror, ítare goloti dahái don nanor mazé tuáñttú iman asé de. Dahái no don nanor mazé tuñí ziín goróra, ya doulot dor, ya tuñí nize baze zor, ya tuñí nize gorór, ya dile dile gorór, ín uddún bekar. Hoiyé de tuáñre kuçur kuçur haçi felaibó, tin dár ola horot neille en hoiyé de, kuçur kuçur haçi felaibó. Kiyá? Ubar muhábbotor mazé uite den samedde folana dosana omuk somuk hín suge no deké, híbar muhábbotor mazé zodi tuñí híbar golottán dahái no do de, golot insánor foti lagaiya. Hoçé? Golot insánor foti lagaiya. Insán mani udda, murubbi ókkole hoitó saádde mor hotá nái, insán mani udda golot. Hotá buzón na? Insánor foti lagaiya. Toi en hoilé, golot híyan dahái, hon politics loiyóre, hon system loi tuñí dahái diba, kiyá? Ehón uzu gorí dahái diyo de óile sukot guta maille mottor, uzu gorí dahái diyo de óile sukka no zabe. Uzu gorí dahái diyo de óile guta maijjé de óile sukka no zabe. Há, sukot al foijjé en hoilé guta mari, tuta mari, samil loi, tamil loi, gutum loi, einla teinla gorí guta mari lowa foribo. Uzu gorí dahái diyo de óile sukka no zabe. Tuñí hon system gorí loiba, yián. Kiyá? Cúna zeto duwe, cúna zeto furadde, Cúna zeto furadde ar zeto duwe, zeto dhole bainnaiye, eto saf ode, ek lomborot zade, dui lomborot no za, furadde aure tuáñtte. Te tolla, tuáñtte iman asé né nai, híyano tuáñtte dahá foribo. Ham goró yáttu yó buzá foribó de, añárar ham yían golot óiye né. Yían zodi tuñí golot óiye de, cis yíanoré golot buli no buzíyoré zodi guccár sañte 10 asó de, mani, dase tesor sañte fuar baf kól oddene añçú samfala diye en hoiyóre zodi, tóile tuñí yó golot. Dahái diye, tuñí deikkó, golot óiye de, ya ubar óde fuar baf kól oddene añçú samfala diye, zibáye hoóra, zibár, íba yó golot. Tuñí muúmikká zaite tokolif asé, mogor tuáñr uore gura koumor borosa. Allah tuáñre kamiyab gorouk. Tuáñr uore gura koumor borosa. Allah baade tuáñra buliyóre hísab. Allah baade tuáñra buliyóre hísab. Koumor dilor bútore ettór ekkán 12.5 santi zodi dil óile, ya 12 santi. Beci gunda zati maincór 13 santi óde, noóile 12 santi, ya 11.5 santi hóde dil norom, cóñço de nize. Héçe tuáñrallá 10 santi háilla fori táikki, dil hóde cis yían. Ettór tuáñrare dilor mazé maincé golai raikké. Tetalla Allah baade tuáñrar uore borosa. Baki tuáñra buzí faro. Gorá ki foribó de, gorór ki? Allah tuáñrare gom rakók. Tuáñrare Allaye hefazotor mazé rakók. Beci bahádur banai douk. Allahumma amin. Allaye tuáñrare beci bahádur banauk. Wallah billah tillah gorí hoidde, zodi se aijja Allaye hámaka añáráre Bangalor zobinor mazé foóñsaibo, incáallah foóñsaibo Bangalor zobinor mazé. Wallah billah tillah gorí hoidde, Allar loi gobá gorí hoidde, beci dil asé de. Beci dil asé de ekkán tuáñrar fúañti zaiyóre, tuáñrare dua, kissú kesmot goríbolla, kissú mari fari né, kissú ekká ham gorí fari né. Hódar kosom. Beci dil asé de. Doulot diya hóde hinde hodún beci norom ham. Añáttu ekkán doulot asé de yían óilde jan. Doulot diya hóde yían beci norom ham. Ki di hamaiyé yíano hoi no fari. Haram uggúa, halal uggúa, te zane more diye loi zargói. Doulot beci. Añáttu ekkán asas, asóli ekkán cis asé. Yían añár, añár baade ar kiyór nai. Yían óilde jan. Wallah billah gorí hoidde yían loi házir óibolla buli ore toiyar. Allaye kobul gorouk. Ó Allah, tui añáráre Bangladec foóñsai di bekkúnore. Allahumma amin. Bana Bangladecor kul dórai di. Incáallah, incáallah. Tuáñra en no táijjo, tuáñra háilla gá diya. Tuáñrar ficottí 30 lak, maincé 40 lak antas goré, lekin añárar manúic antasor baáre dabol. Cót háñsaibo añárar manúic, alhamdulillah. Toh, ín beggín 99 fisót, 99 fisót tuáñrar fúañti. Illa hámaka táibo. Bere mas dholiyóre sáf gorí faár dódde héçe hoñsara táa ódde telot dehái felaidde. Telor bútore hoñsara táke banar keéngorí hone hoibó. Edún koum héçe bútore duwá uggúa táibo. Tuáñra híin loi uldha fuldha hoi no faribá. Jahannamot zargói de ítare jonnotot di feçáibolla, jonnotot zaibolla tuáñratte hók no bone. Íte zeçé zaibo zoggói, tuáñr gín tuñí, tuáñr gín tuñí jonnot loibolla kucíc goró. Eddur bas. Duniyar doulot yián raitta mori ne, dinot mori sai, fuañijja ókkol beggín ki. Allah rahámot gorouk Nurul Amin bái. Foila cúrur mazé añárálla ham goróinnar bútore. Allahumma, cóhid ókkol de beci asé Arkanor zobinot, beci óiye. Bout zonor nam zani, bout zonor nam no zani. Cítorikar uggúa mufti sáb, Moge sába mariyóre maillé de, mani giya sibi dóri maillé de, óde doine. Aró endilla kiya Mogor Masailla bara hoódde héçe, aró ikká border gurar mazé. Beci no mare né. Ín baade zani de ére bútore baáre ham goróinna. Añárar Nulaim bái, Allah rahmot gorouk, íbar gunar Allah maf gorouk. Añárar Jafor bái beci dil accíl. Beci kiyólla, beci gehirai bútore fóñtir bútore muiyó eçe. Zuban odde bout dóilla táibo, zuban hoódde yían de añddi sára. Beci gehirair bútore dil accíl. Ar Hamid bái, aró ziín niki mori giyói. Baár decót mazé uggúa manúic moijjé en hoilé tisa tisa, 99 fisót tuáñrare muhábbot gorédde. Ziín ehón 70 bosór, 60 bosór, 50 bosóror uore giyé, 90, 9.5 fisót, 50 bosóror uore giyé de, 90, 9.5 fisót tuáñrare muhábbot gorédde endilla manúic. Faile ítara ehón zaibo tuáñrar fúañti, bas aái no farer. Allah bekkúnore kobul gorouk, eçe zaibolla, loi zai dibolla. Ótene. Zetalla báiyain ham gorór. Zara management team ot mazé ham goródde manúic asé, buzabuzir uore, sistemor uore úñciyar. Yián, beci úñciyar. Beci úñciyar. Tuáñrar zoriya koum bari hái háiyore zargói. Tuáñra manage gorí no zanor. Manage gorí no zanor. Iín tuáñra zara niki murat mazé asé, ítara zara doñr levelot mazé ham gorór, tuáñra Allar loi taaluk de, bondar loi honó mojbur nái. Tuáñrare tuáñra zano. Tuáñra sókti goró. Tuáñra hár loi taaluk de, Allar loi taaluk de. Allar loi taaluk zodi bec no óito, tuáñra dóngco ói zaitagói. Yó, yó zodi Allar loi taalukat bec no gorí hom goródde óile yó dóngco ói zaibagói. Yó dóngco ói zaibagói. Étalla tuáñra manage goródde team ziín asé, iínoré tuáñra sókti goró. Tuáñrar ham aró mozbut óibo. Kiyá tuáñra Allar loi taaluk de. Hórat, zokat, honíkiye 99 fisót, 9.5 fisót maincé hórat zokat de de. Ki de de? Hórat zokat. Aile bútore 2, 4, 2, 3 percent manúic, 0.02 percent, 1 percent maincé nizor kiccú hás hamanittú de de. Tuáñra iínor mojbur no, tuáñra de Allar uore. Tawakkol alallah. Étalla tuáñra, Allah tuáñrare kamiyab gorouk. Allahumma amin. Mominor azan der báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.